Yn tanio'r cystadlu ni fan hyn yng Nghylch y Defaid ar gyfer trydydd diwrnod y sioe yw'r Badgerface Texel. Ac yma wrth ochr i, mae Eirin Francis, Pwyslicha Abergorlech. Croeso ato ni yn Eirin. Diolch. Bryd gymarol newydd yw'r bryd yma. A dyna sy'n dangos mawredd y sioe yn dyfa. Hyblygrwydd i addasu gyda'r oes, achos dyma'r trydydd tro i'r bryd yma i'w dangos a chael dosbarth ei hunan yn y sioe. Ie, na chi'n gywir. Trydydd flwyddyn maen nhw yn cael dosbarth ei hunan, ond maen nhw wedi bod, maen nhw tua 6 mlynedd yn cystadlu yn wahanol dosbarthau, ond yn diwedd maen nhw wedi cael clas dosbarth hunan yn un fath o bob bryd arall. A mae'n neis gweld nhw'n cynyddu, mae'n eitha da yma heddi. Achos mae e'n bwysig bod y sioe yn bylon o ddasu yn dwi a symud gyda'r oes, achos mae'r ein yn fryd sy'n dechrau ennill poblogrwydd yma yn y Deyrnas Unedig, a mae'n bwysig wedyn bod nhw'n cael eu gweld yn dwi. Na dibyn y sioe fawr yw rhoi adferth i wahanol brydiau, a mae pob un a tast yn wahanol, a maen nhw eisiau wedyn wahanol, ac yn aml iawn mae bobl sy'n chydig erwon o dydd yn licio cael beth gwahanol. A eto gyd, chi am wneud elw allan o ddafad ar diwedd y dydd. Yeah. Mae hon yn ddafad yn ei grywyn, dwi'n ni yn nosbarth nawr Yr wy'n menw sy'n... Ie, yr wy'n menw sy'n dyn ni'n y cylch ar hyn o bryd. Ac maen nhw'n unigryw, achos mae da chi rhyw fath o gymysgwch yn oes mae da chi rhyw fath o Texel glas wedi croesi gyda'r Badgerface bryd mynyddig. Maen nhw'n edrych o rhyw fath o gymysgfa o fryd, yn dyn nhw? Mae lot o bobl yn y wlad yn meddwl mae coesad o ddafad yw Badgerface Texel, ond a gweud y gwyd, maen nhw'n fryd sy'n mynd os blynyddau mawr. Yr hen enw i fi yn gyfarwydd, yr enw Dasyn Cop. A hwnnw, i fi o hyd yn galw nhw'n Dasyn Cop adre, fi dim ond yn galw nhw'n Badgerface pan bod fi'n mynd o adre, ond i fi y Dasyn Cop yw'r ddafad sydd wedi bodoli os blynyddau mawr. So, na fi. Achos bryd Dasyn Cop o'r iseldiroedd yw i, ynddo fe? Ie. Ond yr enw sydd yma yn y Deyrnas Unedig yw'r Badgerface Texel. Badgerface Texel, ie. Mae'n dwyllio drys? Mae'n twyllo lot o bobl achos maen nhw'n meddwl bod y badgers Cymraeg wedi cael eu croesi efo Texel. Neu'r Texel glas, ie. Ie, neu'r Texel glas, ond dyw na ddim yn gywir. Mae peth cymysgedd yn dod mewn iddo fe yn ambell i le lle mae dynion wedi croesi rhai ohonyn nhw a wedi bridio nhw ymlaen i gael nhw'n byr, ynddo fe. Achos os ni'n edrych ar y rhydwyddau, y marciau yma, ynddo fe, mae'r marciau debyg iawn i'r Badgerface, y tor-wen sydd da ni, ynddo fe, yma yng Nghymru. Mae dach chi'r lliwiau gwyn yn mynd rownd y bola, rownd y gynffon, a'r lliwiau llwyd yma trwy'r gwyneb. Ie, yn gwmws, na lle maen nhw wedi cael ei enw achos maen nhw mor debyg i'r bryd badgers, y torwen o toldydd, yr un marciau sydd ar y wyneb, a lliw tamil y liw brown yn y coesau. Wel, diolch o galon i chi yn Eirin. Nawr ni adael i am ychydig o Gylch y Defaid ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd Will Abram o Norfolk yn rhoi yn gyntaf yn hwyrach mlaen. Iawn. Nghylch y Defaid, a dwi'n meddwl bod Mr Will Abram Norfolk y beirniad yn gosod nhw nawr yn rhyw fath o drefn a o bosib yn Eirin Francis yn y drefn terfynol yn osbarth yr wy'n menw. Ie, mae wedi tynnu lein fer i fewn. Maen nhw'n edrych yn dda o tu ôl fan hyn. Ar hyn o bryd, fel mae'n sefyll, Celt Badgerface. So, teulu Bryn Rhydd Gwynedd sy'n gyntaf ac yn ail. Ie, yn nwy dwy sy'n gyntaf ac ail. Mae'n ddwy o'n fenw grif ofnadw. Tipyn o hyd yn nhw a lled, a maen nhw'n edrych yn rhai da. A maen nhw'n gweddi i'w gilydd, mae'r ddwy yn ddigon tebyg. Maen nhw ddwy o'r un teip o dyn. Chi sy'n gweld bod nhw'r un stabal? Odi, mae'n anodd gwahannu'r ddwy na, yn tyfe. Maen nhw'n debyg o'n adw i gilydd. Mae'r ddwy nesaf hefyd yn debyg i gilydd. O, mae fe newid nhw. Maen nhw'n newid. A fel mae'n digwydd nawr, mae'r trydydd a'r pedwerydd o'r un stabal a'i gilydd. O iddo Elin Meredith o Ferthyr Tydfil. Ie, yn gywir, ie. Ond mae'n debyg, fel yna mae'n mynd i fod. Ydy, mae wedi rhoi nod i'r siwar. Adi. Chi'n gytuno? Da iawn. Odw yn da iawn. Odw, cytuno ar y cyntaf ail.
A tydyn, maen nhw'n iawn. O'n i'n hoff iawn, oedd hi'n cyn bod yn newid y ddwy fatha. Na fe, bal yn y beirniad i wi, a mae blesio hynna'n, ond mae'n gwneud job yn iawn. Diolch o galon yn Erin. Teulu Bryn Rhydd Gwynedd yn ennill yr safle cyntaf a'r ail yn y dosbarth. A nawr draw i weld siwd mae'r teimladau. Wel, llong gwarchiadau. Diolch yn fawr. Cynta a gael. Ie, cynta a gael, ie. Mae hwnna'n dipyn o glod i chi, ynddo e? Mae'n job boeth. Y beth cynta bore, yma? Mae hwnna'n dangos bod chi bod gweithio'n galed. Yndi. Yndi. Ers faint chi wedi bod yn cadw rhaid te? Ond i'r drydydd season, yr ail waith i ni ddod i'r sio. Ie. A wedi cael look o dda? Do. A hefyd, fi gweld mae'r teulu wedi cael look anhygoel. Draw yn y gwartheg heddi, pwy o'i ti? Teulu Tecwyn Jones. Pawb yna bod Tecwyn Jones. Yn i ddilyn dadlaen ar ôl ddoed. Ie, wel mae rhaid i ddangos i fe nawr bod ti'n neud yn well fan hyn, fe? Ta gwarchiadau mawr iawn. Da iawn chi. Da iawn chi. Diolch.